Saa sya vilingi wa maũvoo. Itiele ndatĩka 12 syĩlĩlĩke mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo, twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 7 mwei wa 10 mwakanĩ wa 2024, na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbeenĩ maũvoo ala tũnengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Kathiani Robert Mbui kwasya silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũĩte ũkavila na kũvathũla mbaĩ. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Agnes Kavindi kũkũlya Ruto na Gachagua maekane na ivathũkany'o sya kĩũtongoi. Ndongoi ya NARC Kenya Martha Karua kwendekethya Ruto na Gachagua onthe menũke. Na mũsyĩ ũmwe Katheka Kai kũkũlya ũtetheew'e kũiitĩthya mwana woo wĩna thĩna wa ngoo. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, vatiele masaa mavũthũ mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũneenanĩw'e mbungenĩ nene na ĩtina kũkũnĩwa kula. Yu Gachagua kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake kwa nthĩ nĩwetetea kumana na mavĩtyo ala ũkũkonanw'a namo. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũtwaĩĩsya wa mũtalatala ũũ, mũyũmbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, nũndũ wa kũtwaa mũtalatala wa kwenda kũmwĩnũkya kwa mavĩtyo ala Gachagua ũkũweta ta ma ũvũngũ. Gachagua nĩwaelesya ũthwii wake mwingĩ nĩ kuma kũla kwĩ mwana-a-inyia mũtũtia Nderitu Gachagua, na nĩ ũthũku mũno Mutuse kũweta kana malĩ ĩsu amĩkwatĩte kwĩsĩla nzĩa ya ũlũsani. O na ũu wĩ o vo, Gachagua yu easya kana nĩ ũtwi ũminĩte, kana ũtwi nũminĩte na ũtuwa kana nde na vata nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, nũndũ wĩa wake waĩ kũtũmĩka kũvũa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na kũĩkĩĩthya President William Ruto nĩwasinda ũsakũaninĩ wa 2022. Gachagua eweta nũndũ wĩa wake nũthelile, nĩkyo kĩtumi ve na mũvango wa kũmũvetanga ovisinĩ vekĩwe mũndũ ũngĩ. Nĩwaweta kana we nde na ĩvĩtyo o na yĩmwe katĩkatĩ wa mavĩtyo onthe ala ũkũkonanw'a namo. It has nothing to do with gross misconduct, and it has absolutely no outrageous allegations. Again, an attempt to do a public participation in a very shoddy exercise that was done. My response was not part of what was presented to the people of Kenya. The people of Kenya were being asked to give their views as to whether the deputy president should be impeached from office, and the accusations were attached, but in a highly legalistic language beyond the comprehension of many Kenyans. Those properties were constructed and were in operation when the late Gachagua was alive. I take this opportunity to ask for forgiveness to my late brother, James Nderitu Gachagua, that today, as your younger brother defends himself, he'll defile your privacy by distributing your will that you wrote in privacy, that your properties that you worked so hard for many years to benefit your wives and children are now a subject of discussion and are alleged to be proceeds of corruption. Ruguru Kiamariga is not in Mathira East constituency. It is in Mathira West constituency. In haste to dispose of the deputy president because of political deceit and conmanship and betrayal, they could not even get it right where the land is situated. They were in such a haste to get rid of the deputy president. That land is 35 acres. The people of Kakuret know it. I bought it from the honorable MP for Kyeni. And had he read this motion, I'm sure he would not have signed it. But as you all know, there was a lot of coercion. There was a lot of intimidation. And I'm sorry that I'm told the Honorable Wainaina is admitted in hospital because of threats, coercion. He is being forced to hang a brother against his will and his conscience. These are the lies that Mutuse brought to the National Assembly and asking the people of Kenya to get rid of the Deputy President of the Republic of Kenya based on lies, simply because a decision has been made that Rigathi Gachagua is no longer useful to this administration. He is a spent cartridge. His work was to help fight Uhuru Kenyatta and get President William Ruto to power. And thereafter, he is of no use. So he should be dispensed with, and somebody else can be appointed against the will of the Kenyan people. That is the viciousness that we are even fighting the dead. How insensitive can we be? What is this power thing that you even fight the dead for you to entrench yourself in power and get rid of your perceived political enemies? People may have money, they may have power, they may have everything, but they must remember that it is very respectful to respect the dead. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũĩtwe nĩ ũkavila kana kũvathũla mbaĩ ila ingĩ, na ti kwonany'a kana mũnini wa President Rigathi Gachagua ena mavĩtyo mbee wa atongoi onthe ala me silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mbũĩ aweta kana ve atongoi aingĩ ma Ũkamba mavathĩĩwe ũtee wa silikalĩ ĩno, na ũũ nĩ wonzu wa President William Ruto na ti mũnini wake e weka, na kwoou maĩlĩte kwĩvetanga ovisinĩ vamwe na athũkũmi onthe ma Kenya Kwanza. Mbũĩ aneenea kĩĩ kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Kombulo wa Kaewa nthĩnĩ wa ndambũka syake sya kũvingũa mĩlati ya masukulu. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Nzeve ya kũmũkuthwa ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yaendee na kwosa mwolooto ũndũ matukũ maendee na ũsonga. Kufa dereva, kufa dereva. Yu mũyumbe Robert Mbũĩ aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yusũĩtwe nĩ maũndũ ma ũkavila kana kũvathũlana kĩ-mbaĩ. Eweta kana ve Akamba aingĩ manethĩĩtwe silikalĩ na maendeea na ũvathũlĩlwa ũtee, na yĩĩ ĩtambya ya kwonany'a kana mũnini wa President Rigathi Gachagua ena ũkavila mwingĩ. Nye ndiũtetea Gachagua. Kwanza nĩwaekie naĩ aisye kana Kenya nĩ kambuni ya shareholder. Nĩmũngwatya? Lakini hata kama alisema hivyo, mzungu anasema actions speak louder than words. Yeye alisema, aliongea ukabila. Lakini iko viongozi wengine wa hii serikali waongei, lakini wanafanya. Ile ukabila iko Kenya hii. Angalia zile parastatals za Kenya kubwa, angalia maofisi ile kubwa, mtapata wale wameshikilia uongozi ni wa kabila moja. Hiyo ni ukabila ama sio ukabila? Ona kwĩthĩwa mayumbe maminĩte na ũtwaĩĩsya matambya ma kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũmũvetanga ovisinĩ mũnini ũyũ wa President Rigathi Gachagua, Robert Mbũĩ aweta kana Rigathi Gachagua vamwe na President William Ruto maĩlĩte kwĩvetanga ovisinĩ, ona athũkũmi onthe ala me ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana nthĩ ĩno ya Kenya kũkwata atongoi eũ. Sasa mimi nasema, huku sisi tumefanya public participation. Hata nikiwa mbali nilikuwa nafuatilia. Na nilikuwa nasikia vile watu walikuwa wanaongea kwa vituo. Walikuwa wanasema, "Kufa dereva." Kwa hivyo badala ya kutuletea impeachment motion ya mtu mmoja, sisi tunasema tuko tayari kuimpeach cabinet yote na president na deputy wake. Kenya Kwanza yote ifanye nini? Alafu sasa ndio tutafute serikali ambayo inaweza saidia Wakenya. Sababu shida ya Kenya sio Gachagua. Hata mtu amesema samaki inaanza kuoza kutoka kwa. Sasa mnatuuliza kama tunataka kufuta Gachagua na hamtuulizi kama tunataka stima. Hamtuulizi watoto wetu watasoma vipi secondary. Hamtuulizi tutatibiwa vipi. Hiyo ni aibu ama sio aibu? Ĩngĩ ĩweta kana ĩtambya ya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ yĩ o mĩsinginĩ ya kũany'a mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ sya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya. Kwĩthĩwa mbaĩ ya Mũkamba ĩminĩte na kwĩkĩa wĩw'ano mwĩanĩu na mbaĩ isu sya kĩĩmanĩ kũtwaĩĩsya maũndũ ma maendeeo na ngwatanĩo ya kĩũteti. Nĩmwĩsĩ mbaĩ ĩno yitũ Na ame vaa kĩĩmanĩ nĩmakwatanie. Tyo mwĩsĩ? Tyo mwĩsĩ kĩndũ kĩtawa Gema? Tyo mũmanyie Akamba me o nthĩnĩ vau? Aya, yu kĩu nĩkyo kĩendee na ũminwa. Nĩkyo maisye nĩ kenda malũngye ũũ meenda ũlũngya. Mũndũ ũla ũkũtũmĩka nĩ kenda atwae mũswada ũsu vaya mbunge nĩ mwana witũ Mũkamba. Nĩkyo meekie moosa mũmbunge wa kũya Kĩbwezi, anewa nĩ kenda akamĩsome. Kũyĩkwa public participation vaa Masakũ, nesa kwona gavana wa tene wa Masakũ aĩ nĩwe wĩ vau atongoesye kũikwasya Gachagua avutwe. Nakwa nĩnaũngamĩe mũndũ ũũ ĩla manatũngawa, akengana, ala angĩ onthe mambĩa mũndũ ũũ ũvũngũ wake nĩwingĩvie tũvũle, namea nũndũ nawe Mũkamba ũtiwe kyaũ, e o weka twĩke ata, tũvĩtũkĩthye. Aĩ na yu nĩwe wa mbee kwenda kũtũmĩa mũndũ wake, mũmbunge wake, nĩ kenda maete ũthũ katĩ wa Akamba na athoni maitũ. Inyw'ĩ mwĩtĩkĩla kĩu? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maiye ivathũkany'o syoo ũtee na maineenany'a na ũkwatĩanĩa na maitongoesya nthĩ ĩno kwa mũuo na ũũmwe. Nĩ ũkũlyo waumw'a nĩ seneta wa kaũndĩ ya Masakũ, Mũwandu Agnes Kavindu Mũthama, ũla wakũlya mũno mawoni ma ene nthĩ methukĩĩw'e vate kũekeea kana vate kũelekea ngalĩko ĩmwe, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya ndũnavalaana. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ĩtambya ya mũmbunge wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, ya kũthaakya mũtalatala wa kũmũng'uthũla Gachagua mbungenĩ tiw'o ũkwonany'a mũũngamo wa mbaĩ ya Akamba, ĩndĩ nĩ wendi wake ta mũndũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kũu amemba ma mbunge mavanĩĩwe ũkũna kula sya kũmũng'uthũla kana kũmũtũnga ĩngĩ ovisinĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yu ĩtambya ya Mwengi Mutuse ya kũthaakya mũtalatala ũsu nĩyĩendeee na ũkosowa mũno nĩ atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya Wiper, maelesya kana ũsu ũnaĩ mũũngamo wake ta mũndũ, ĩndĩ ti wa mbaĩ ya Mũkamba. Kwoou twĩ vau, na nĩnĩw'ie mayasya ĩ, Mutuse anawakilisha Akamba mbunge. No, no, no. Tũnonie impeachment ya Deputy President ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Kibwezi West, Mheshimiwa Mwengi Mutuse, na party leader wake Mutua akeminĩa vo mũno vyũ. Ũkethĩa no tũũseng'a kwa ve kĩndũ kĩngĩ mesĩ tũtesĩ. Lakini ithyĩ ta mbaĩ tũyasya no sawa, na twĩyĩũnga na Kenya ila ingĩ syonthe, ũndũ sinakũnie kula syasya, "Kufa dereva, kufa makanga." Kana andũ aa masakũiwe elĩ, na elĩ nĩmo maũmĩĩtye. Syĩndũ ila Mheshimiwa Mutuse ũnasomeie mbunge ta mavĩtyo ma Gachagua, akasisya ũvu ĩtheo aĩle ongela ingĩ siana ũu kwa mbosi wa Gachagua, Mheshimiwa Ruto. Nũndũ andũ asu onthe mewaanĩa ũng'ei wa mbesa sitũ sya Kenya. Ile kitu kingine ningetaka kusema kuhusu hiyo ni kuhusu Mheshimiwa Mutuse wa Kibwezi, Makueni County. Mimi niseme kwa sababu watu wengi wanaona ni kama Mutuse ameongea kwa niaba ya Wakamba. Mutuse ameongea kama yeye mwenyewe na ameleta hiyo motion kama yeye mwenyewe. Anajua ni kwa nini ameleta hiyo motion. Kwa hivyo haongei kwa niaba ya Wakamba. Ameongea kwake yeye mwenyewe, na sisi hatumuungi mkono. Ĩngĩ, kwĩanana na atongoi aa kyamanĩ kya Wiper, ĩndĩ vaĩlĩte kwĩthĩwa na wĩw'ano wa mĩtũkĩ, na etha nĩ kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua, elĩ, mũsumbĩ na mũnini wake, makevĩta ũtongoinĩ, kũnenga Akenya ĩvuso ya kwĩtha na ũtongoi ũngĩ. Yo, menũke elĩ, twĩthe na uchaguzi mpya, nĩ kana at least tũnengwe mũndũ ũtonya ũsũvĩa mali ya Kenya, mũndũ ũeewe thĩnanĩ ũtonya ũmanya nzaa nĩ kyaũ. Na ĩndĩ ve MCA wa Nakuru ũneenie kĩndũ kĩseo mũno asya, Uhuru, ate, ndiasya ti mwĩtĩkĩli, lakini ate we kanisa mũno, nĩwoomĩĩisye deputy yake myaka 5 na 10 yathela ndaamũvuta. Ruto e we kanisa, na mũke we kanisa, Gachagua e we kanisa, mũke we kanisa, aĩ mo mayũmĩanĩsya, nũnũasya alũngw'e. Ninasema watu wengi sana wamesema ya kwamba hawataki aondoke. Wengi wakasema kama ataondoka, aondoke yeye na president waondoke. Wengine wakasema aondoke, na kwa hivyo tunasema hiyo maono yote ikusanywe vizuri na iletwe yote kwa jumla bila upendeleo, ili watu wa Kenya kile wameamua basi kikatendwe na kikatimizwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya NARC Kenya, Martha Karua, yu nĩwakũlya vethĩwe kũng'uthũlwa kwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Kwĩanana na Karua, kĩĩ nĩkĩnonaniw'e nĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya wosany'a wa mawoni ma kũng'uthũla Gachagua kuma kĩvĩlanĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ kwake kũya Limuru Road, Karua nĩwaisye kana Akenya nĩmeanĩtye ũtongoi wa Kenya Kwanza. Kwĩanana nake nĩ kana ona ethĩwa Gachagua nũkuma kĩvĩlanĩ, maũndũ kauta ala meũthĩny'a Akenya meendeea kũmathĩny'a. Ben Musau ena maũvoo. Kavindanĩ kaa vatiele masaa mavũthũ, mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa President Rigathi Gachagua ũvikw'e mbungenĩ ya katĩ. Ujumbe ni kwamba ndongoi ya kyama kya NARC Kenya Martha Karua nĩwenda Mũsumbĩ William Ruto mang'uthũlwe vamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua. We are telling the Ruto regime, shape up or ship out, in order to preserve the very soul of our nation. Both Ruto and his deputy Gachagua and the entire government ought to do the honorable thing, exit the stage. Kwa wabunge, tunawakumbusha, Gachagua alikuwa na kicheko na furaha nyingi wakati alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta na viongozi wote, na sana sana viongozi wa Mount Kenya. Hakuona siku yake kama itafika. Leo hii nashtuka. Wabunge hawaoni, wanafurahia kumtupia Gachagua mawe, hawajui wakimaliza na Gachagua, siku yao pia itafika. Aineena na andĩki ma maũvoo, Karua eweta kwĩanana na mawoni ala manakolanilw'e kuma kwĩ ene nthĩ aya maĩle kũng'uthũlwa me elĩ, nĩkwĩthĩwa Akenya nĩmanoetw'e nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ni kutoa pongezi kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali waliojitolea kwenda public participation, especially siku ya Ijumaa. Walionyesha ya kwamba hawajapotoshwa na hii mieleka ya kutafuta mamlaka ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Hawajapotoshwa na mambo ya impeachment, bado wanataka wahudumiwe, matakwa yao ya muhimu ihudumiwe. Na ndio walisema kwa sauti moja kutoka pembe zote za nchi yetu, wakaambia William Ruto na Gachagua waliingia pamoja na watoke pamoja, sababu hawahudumii Wakenya. O ĩngĩ, Karua eweta kũmũvetanga Gachagua e weka kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya, aimwenda Mũsumbĩ Ruto kũtia wĩa ketha ndekwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Na vala Karua waweta kyama kya NARC Kenya kĩyĩikonia nthĩnĩ wa ĩseso ya kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ. Tunaambia Ruto na serikali yake wawe tayari kufanyia Wakenya kazi au waondoke, ndivyo Wakenya waweze kupata uongozi mpya. Na yale mambo yanakera Wakenya sana, ya kwanza ni hii SHIF, hii imeletwa ya kureplace NHIF, National Health Insurance Fund. Hata kichwa yangu imekataa kushika jina ya hiyo kitu, naweza sema tu SHIF. Hiyo SHIF imekuja kubomoa ile nafasi ya Wakenya kupata huduma za matibabu bila kuulizwa malipo, sababu kodi yetu ndio inasimamia hiyo malipo. Katika NHIF, Wakenya walikuwa wanalipa 500 kila mtu kwa mwezi, lakini katika SHIF, kila mwenye ameajiriwa kazi anaambiwa atoe 3% ya mshahara wake. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlĩkany'e na maũvoo asu make Ben Mũsaũ, twosa ũthũmũo mũnini na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. kote nchini. Mbele tuendelee. Mbele. Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. Herbal Doctor Mwĩthya wa Rafiki Herbal Clinic nĩwe ndakĩtalĩ wa ndawa sya mĩtĩ ũla ũtongoetye kwa ũiiti wa w'o. Rafiki Herbal Clinic nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 10 twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matiliku kwa Steve Kĩngũũte kya Mbeo Inn, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kilili. Wa kana matukũ 10 twĩ Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katano matukũ 11 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0794443232 kana 0710990088 kana 0780709900 kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kana WhatsApp kwĩsĩla 0711222333. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ikundi ya kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli Kenya ya TIFA yonany'a kana kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100 kya Kenya nĩkĩũkwata mbau Rigathi Gachagua ang'uthũlwe kĩvĩlanĩ. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ, livotinĩ yoo, TIFA yĩasya kana kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩmeolana na Gachagua kũng'uthũlwa, na ala aingĩ moo maumĩte kĩsionĩ kya Mount Kenya. Ĩngĩ, kĩlungu kya 69 ĩũlũ wa 100 kya Akenya kuma Mount Kenya nĩmeolana na kũng'uthũlwa kwa Gachagua, kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 mayĩtĩkĩlana nakw'o, kĩlungu kya 27 ĩũlũ wa 100 mayĩtĩkĩlana na kĩĩ isionĩ ingĩ kũilianĩlw'a na kĩlungu kya 28 ĩũlũ wa 100 kya ala meũleana na mũtalatala ũũ. Angelina Muse ena maũvoo. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa TIFA nĩ kana kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩkĩkũkwata mbau mũvango wa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, kĩlungu kya 38 ĩũlũ wa 100 kĩileana na mũvango ũũ, vala kĩlungu kĩnene kyumĩte kĩsionĩ kya Mount Kenya, vala ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ ũkwonany'a kana kĩlungu kya 69 kuma ngalĩko ya kĩĩmanĩ nĩmakũleana na kũng'uthũlwa kwa Rigathi, kĩlungu kya 20 kĩikwata mbau mũvango ũũ. A very big chunk of Ruto's vote in 2022 came from Mount Kenya. And that's the place where we saw almost 75% of people against impeachment. Because that's the DP's home area and they're supporting him. O na wĩ o vo, ũkunĩkĩli ũũ nũkwonany'a kana kĩlungu kya 47 kuma isionĩ ingĩ sya Kenya nĩkĩkũkwata mbau mũvango ũũ wa kũmũng'uthũla ovisinĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, vala kĩlungu kya 28 ĩũlũ wa 100 isionĩ ingĩ kĩkũleana na mũvango ũũ. Akenya aingĩ na ala makũkwata mbau kana kwenda mũnini wa President avikĩe kũng'uthũlwa ovisinĩ nĩmakũweta kana ĩtambya yake ya kũtetea mbaĩ yake nĩkyo kĩtumi kĩnene, vala kĩlungu kya 13 kĩkũweta kana nĩ ũtongoi ũtaĩlĩte na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Kĩlungu kya 12 ĩũlũ wa 100 kĩweta kana kĩtumi kĩnene nĩ kũlea kwĩw'ana na President William Ruto, vala kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 kĩkũweta kana nĩ kũlea kwĩw'ana na atongoi kyamanĩ kya UDA. Across the country, most Kenyans, almost three quarters, 73%, think if he's removed, it's gonna be more difficult for the president to be reelected because everybody knows, or most people know, how many votes he got on the mountain last time. Kĩlungu kya 36 kya ala makũleana na mũvango ũũ nĩmakũweta kana mũnini wa president mavĩtyo ala ũkonetw'e namo mayĩ na ũw'o. Kĩlungu kya 18 kĩimũtetea na kũweta kana nĩ mũtongoi mũseo. Kĩlungu kya 7 kĩiweta kana maĩlĩte ũvetangwa ovisinĩ mena President William Ruto na Akenya kũsyoka ĩlevenĩ na kũsakũa ndongoi ingĩ, vala yu kĩlungu kya 6 ĩũlũ wa ĩana kĩkũweta kana nĩwaĩlĩte ekewa. Kĩlungu kĩngĩ kya 4 kĩiweta kana vayĩ na itumi mbĩanu na ila itonya ũtuma Rigathi avetangwa ovisinĩ, na kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya kĩiweta kana kũvetangwa kwa Rigathi nĩkũtonya ete mũaanĩko vaa nthĩ ya Kenya. Yu nĩkũweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmakwenda minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, avikĩĩe kũtw'ĩka mũnini wa president ethĩwa Gachagua nũkũvikĩĩa kũvetangwa ovisinĩ, vala kĩlungu kya 38 kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya kĩkũkwata mbau Kindiki, na kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kuma isionĩ ingĩ kĩikwata mbau mũvango ũũ, vala kĩlungu kya 5 yu kuma kĩĩmanĩ nokyo kĩkũmwenda mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kwosa mwanya ũũ, kĩlungu kya 5 kĩimwendekethya Ndindi Nyoro. Atongoi angĩ na ala makwendekethw'a nĩ Akenya kwosa mwanya ũũ nĩ vamwe na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na ũla wa Homa Bay Gladys Wanga. Ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA watwaiswe katĩ wa ĩtukũ 1 na matukũ 4 ma mwei ũũ wa 10. And you can see by far Professor Interior CS Dr. Kithure Kindiki is in the lead, especially on the mountain. But even compared to all the others, he's leading all of them by far. Ũũ ũka kavindanĩ kala mũnini wa President Rigathi Gachagua weteelete kwĩtetea mbee wa mbunge kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala wĩkũmbĩlĩtwe na mavĩtyo 10 mevo ma ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, ũlũsani katĩ wa mavĩtyo angĩ. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩweeka mawalyũku nzamanĩ yake ya maminista kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Ũla ĩtwĩe eta minista wa itheka Nicholas Nzioka nĩwathamĩw'e mũvĩanĩ wa mũtiũko. Ũla ĩkwatĩe mũtiũko Japheth Mang'oka athamĩw'e mũvĩanĩ wa itheka. Sebastian Choni nake atwawa mũvĩanĩ wa mĩvae amũika na mathaũ kuma mũvĩanĩ wa ũkui. Mwanya wake ũyoswa nĩ ũla ĩkwatĩĩe mũvĩanĩ ũsu wa mĩvae Peter Mumo. Mawalyũku aa meũka kavindanĩ ka ũthũkũmi wa amwe ma maminista na athũkũmi angĩ silikalĩnĩ ya Makueni wĩthĩĩte ũitũlwa mũtĩ nĩ ene nthĩ na amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ĩĩ. Tũisonga na mbee, ũtongoi wa mbaĩ ya Mũkamba kaũndĩnĩ ya Kilifi yu nĩwaweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda yaĩlu ya mbaĩ ya Mũkamba kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Yu ndongoi ĩĩ nĩkũweta kana ve na vata wa ngwatanĩo kwĩ ndongoi sya mbaĩ ĩĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamina kĩvũthya kwĩ mbaĩ ĩĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩyetwe nĩ kũlea kwĩthĩwa na ũũmwe na kũlea kũneena na wasya ũmwe. Angelina Mose nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Matongoew'e nĩ Andrew Muthoka, na ũla nĩ mwene kĩvĩla ĩkundi yĩĩ ya kũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba kwa ĩsyĩtwa Mbaĩ ya Mbaitũ, nĩwaweta kana yu ĩvinda nĩvikie ya mbaĩ ĩĩ kũneena na wasya ũmwe na kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Yu Mũkamba nĩwamũie kuma vaa Kilifi. Twĩkinya ithyonthe na ĩkinya yĩmwe, nũndũ ĩkinya yĩla yĩũkinywa vaa nĩ Andrew Muthoka nĩyo yaĩle ũkinywa nĩ mũndũ ũla wĩ Kalonzo Musyoka. Na avĩndũe ĩkinya, avĩndũe ĩkinya, ambĩa twĩkinya kĩnze kĩinũu, nakwa ndi nũndũ wambonia, ambĩa kĩinũu, nũndũ nĩwe woonie nthĩ tene. Na kwa vata ũsu, nyie mwene ta Kĩmũndiũ, ketha nĩ kũgaramĩka chochote kile, nĩ kana mũsumbĩ wa thanthatũ ethwe Kalonzo Musyoka, nĩ tayari. Nĩ tayari kumya sacrifice nũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate ũtongoi. Ndongoi ii nĩkweta kana yu me ĩtina wa mũtongoi ũũ na ũla mena mũĩkĩĩo mũnene nake, vala ingĩ yu makũlya ndongoi sya kĩũteti sya mbaĩ ya Mũkamba ivikĩe kũlilikana Akamba ala mekalaa kauntinĩ ya Kilifi kwa kĩla makũweta kana nĩmethĩĩtwe maitiwa ĩtina kĩ-maendeeo. Ethĩwa nĩvatonyeka, Akamba maitũ nĩmethĩwa mena ngwatano nĩmethĩwa me na kĩmwe, nĩ kana tũkavikie kũkĩlya Mũkamba vala mũndũ ũmwe ũtayumya, wĩthĩe ithyonthe no tũtonya kumya vu. Kwondũ wa kĩtumi kĩu, andũ aa me vaa metĩkĩlĩte kũthi ĩmwe. Nakũlya andũ ala angĩ na anene maitũ ala mekũya Ilovi na ala mekũla kũngĩ kũasa mamanye kana Akamba ma Kilifi County tũthĩnaa. Ve andũ mekalaa ithekanĩ, andũ ma Kĩlũlũ. Ve andũ mekalaa ithekanĩ, andũ ma Shakama. Ve andũ mekalaa ithekanĩ, andũ ma Marereni. Na andũ nĩmooliwe nithyĩ ta Akamba. Na ĩvinda yĩĩ tũkwenda mũkatũkumbũke na tũkwate syĩndũ ta Akamba. O na wĩ vo, patron wa mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, Isaac Mũtukũ Malila, nĩwaweta kana yu nĩ ĩvinda yaĩlu ya mbaĩ ĩĩ kwĩthĩwa yĩ metho na kũeka kũtũmĩka naĩ maũndũnĩ ma kĩũteti. Taaĩsye nzĩa ĩla twethĩwe twĩ na ngwatanĩo. Ĩndĩ ũmũnthĩ, ĩndĩ ũmũnthĩ, ĩndĩ ũmũnthĩ, ngwatanĩo nĩyambĩĩsya. Na andũ ala matw'ĩkie mabroka ma Akamba, andũ ala matw'ĩkie ma kũĩa mbaĩ ya Mũkamba mũko ta Njukaranga, ndamatavya atĩĩ, ĩvinda yoo nĩ kalas, na Ngai naathima. Ĩngĩ yu nĩwaweta kana yu ve na vata wa mbaĩ ĩĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũkĩlany'a maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Mbivilia nsomaa katika Amos yasya, andũ elĩ maienda safarĩ matesene. Na ĩvinda yĩla mbaĩ yaitũ yamwĩie kwĩthi vamwe nĩ yĩĩ. Ũmũnthĩ Kilifi nĩtakwona kĩndũ kĩseo. Kilifi County ũmũnthĩ matonya ngwatanĩo yoo. Kĩla ngwasya nenda kĩla mũndũ vala ũĩ ethwe e brother keeper. E brother's keeper ya mbaĩ yake. Kĩla mũndũ ona ũla ũngĩ e vata. Mbivilia ĩla ĩtũmaa ĩmbĩa, kĩla mũndũ amwona ũla ũngĩ e vata kũmũkĩla. Nayo ĩsyoka ĩmbĩa atĩ, we Mũklĩsto sisya vala waĩsye nzĩa nĩthi ũkambĩĩsya vo. O na wĩ vo, MCA wa ward ya Malindi Town Rashid Odhiambo nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo kwĩ mbaĩ ĩĩ nĩ kana kũanĩsya mĩvango ĩla me nayo ya kũkĩlany'a kĩũkwati. Na mimi huwa nahimiza umoja wa jamii zote, kama ni Wakamba, kama ni Wakikuyu, kama ni Wajaluo, kama ni Wagiriama, kama ni nani, umoja ni kitu muhimu, watu waweze kushirikiana ili tuweze kusonga mbele. Na kitu cha msingi zaidi ni tuangalie namna gani tunaweza kumwinua mwenzako. Kama wewe ni Mkamba na kuna Mkamba mwenzako pia, angalia namna gani utamshika mkono ili na yeye aweze kuinuka. Na mimi naamini kwamba ndio malengo makubwa ya hichi kikundi ambacho ni cha Mbai ya Mbaitu. Wanalenga namna gani wataweza kuinua maisha ya Wakamba wao, especially katika kaunti ya Kilifi. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũsyĩ ũmwe kuma Katheka ka Imua kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwaendee na kwĩkaĩla andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi kaũntĩnĩ ya Masakũ mamatetheesye ũsanga ilovia sya ũmũtwaa mwana woo kũkwata ũiiti wa ũwau wa ngoo nthĩ ya India. Kwĩanana na Elizabeth Mbinya, mũsyai wa Faith Mbithe, na ũla wĩthĩĩtwe anyamaĩtw'e nĩ ũwau wa ngoo kuma mwakanĩ wa 2012, nĩ kana methĩĩtwe maithi iliniki sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta na ũwau ũsu ũkaema kũvoa, vala yu matakĩtalĩ mamwendie aende nthĩ ya India kũkwata ũiiti ũla ũkua kĩmanza kya silingi milioni 1.8, mbesa ila ũtatĩte kũsanga ĩndĩ akaemelwa vyũ. Elizabeth, na ũla nĩ nyinya wa syana ina na mũtumĩa wake, mathũkũmaa wĩa wa ivalũa, ũndũ ũla kwa nzĩa syoo onthe matatie makaemwa nĩ kũsanga ilovia ii. Daniel Mwongela e na maũvoo. Elizabeth Mbinya Mũtukũ kuma Katheka Kai wodinĩ ya Mua, ũkamba wa Masakũ, elesye kana kuma mwakanĩ wa 2012, mwana wake ethĩĩtwe e na thĩna ũsu wa ngoo na akatata kũthi masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ ndaaĩsa kũtetheka. Nambĩĩsye kũiitĩa mwana, natwaa mũtitũnĩ. Ĩla namũtwaie mũtitũnĩ, natũmiwe Masakũ, athi asiw'a newa no nĩmũtwaa Kenyatta Hospital. Ĩla namũtwaie 2012, athi asiw'a atwewa no aendie kĩliniki. Twambĩĩsya yu kuma vu kĩliniki. Twamũtwaa kuma 2012 mbaka nĩtũneiwe ndatonyekea kũiitĩwa Kenyatta, tũmanthe yu passport ya kũenda India. Ĩngĩ elesye kana ethĩĩtwe ndathi iliniki sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta kũiitĩthya ũwau ũsu wa ngoo ũla weekũmbĩle mwana wake Faith Mbithe, na yu matakĩtalĩ nĩmamwendie athi nthĩ ya India kũmantha ũiiti mbeange ũla ũkwenda kĩmanza kya silingi milioni 1.8 nĩ kana kũiitwa. Mbesa ila ũkũweta atatĩte kũsanga kumana na wĩa ũla ũthũkũmaa wa ivalũa, ĩndĩ vakaemela. Nĩtũnaandĩkĩiwe twewa twendeka 1.8 million, na yu nyie nthũkũmaa wĩa wa kĩvalũa, nĩ now'o lĩu. Ndina mbesa ingĩ ndonya ũkwata. Ndiũmũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau. Twambĩĩe na MP Caleb Mule, mũtũtetheesye, nũndũ mwana aendee na kũũmĩa. Nyie na mũsee wakwa tũthũkũmaa wĩa wa kĩvalũa twakwata, na tũikwona itonya kwĩtha itonya kũvikĩĩa milioni na 800. Andũ ma ngoo ya ũlau, mwatũtetheesyei. Faith Mbithe eelesye kana ethĩĩtwe na thayũ mũmũ mũno, masomo make mayĩũngama ĩvinda kũthila yĩngĩ kumana na ũwau ũũ, vala yu ũkwenda andũ ma ngoo ya ũlau mamwĩtane nĩ kenda one ndoto yake ndĩanĩa. Nĩ form 4, Katheka Kai Secondary School. Kuma 2012, nĩkalĩte ngĩthĩna nũndũ wa ũwau. Nĩenda andũ ma ngoo ya ũlau mũtũtetheesye nĩiitwe. Naiitwa. Namina sukulu ngatetheesya syana ila syĩ na thĩna ta ũũ wakwa. Na ũu kĩsomo kyakwa kĩthĩĩtwe challenge nũndũ naĩ sukulu saa ingĩ no nĩwae ngenũka, kana ngamũkonjĩw'a naĩ ngamothi. Saa ingĩ ngesa ĩthĩa ngekalaa nĩ nyioka ngyona syana syũnthekeea, syũneenea, syĩthĩe challenge kingĩ. Ũu wĩũka ĩvinda ĩla maendee na ũvanga syathĩ sya kũsanga ilovia isu, o maendee na ũkũlya atongoi malikĩle katĩ nĩ kenda kũmatonyethya ũsanga kĩmanza kĩĩ kya silingi milioni 1.8. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katheka Kai Mua, kauntinĩ ya Masakũ. Minista mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Mũandu Consolata Mũtĩsya, nĩwaweta kana ve na vata wa makundi ma ene na ngwatanĩo ingĩ kũendeea ũkwatĩanĩa na kaunti ya Masakũ kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Consolata aneena kĩĩ kũya Kangundo ya Katĩ kavindanĩ kala wakũsĩĩa kũvingũwa kwa mũlati wa kĩlasi kya ECDE kwa Kĩtũna, mũlati ũla ũseũvĩw'e nĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ya Mercy Foundation. Ũneeni wake wongelwa vinya nĩ MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Maũndũ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Minista mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, vala ũneenea wodinĩ ya Kangundo Central nthĩnĩ wa mũvingo wa mũradi ũũ wa kĩw'ũ, ũtũngĩĩe mũvea ikundi ĩte ya kĩserikali ya Mark Family Foundation kwa kwĩthĩwa yĩũtetheesya kũseũvya ilasi ũndũ ũmwe na kwĩnza kĩw'ũ sukulunĩ ũũ. Ĩĩ nĩ ngũũ mũno, nĩ ya kũya 80s, na kwoou nĩyaĩ ĩnatũmĩka mũno. Kwoou nĩmanookie moona ve vata wa ũtũseũvĩsya ilasi. Mavĩtĩle mwananĩ woo Sophie, ũla umĩte vaa na wasomeie vaa, athi aandĩka proposal na yathi through na mooka ũtũseũvĩsya ilasi ithi. Twĩtũnga mũvea mũno kwa Sophie, kwa Mark Foundation nũndũ wa kwĩka kĩndũ kĩseo. Nĩwakũlya asyai maĩkĩĩthye nĩmaete syana sukulunĩ ũũ no kenda kũkwata kĩsomo kyaĩlu kya syana nini. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ĩĩ. Ma area ya Kangundo Central, syana maete vaa syũke isome. Twĩna alimũ already ma vaa ma county, twĩna mwalimũ wa county, twĩna mwalimũ wa PTA, nĩmakũlya maete syana syoo vaa sisomee vaa, ikaekaa ũthi kũasa, nũndũ vaa iikakĩlaa lelũ, na kwoou, na nĩ vandũ enclosed nesa, na nĩ sukulu yakĩtwe yĩ high standard. Sukulu ĩno twĩenda ũmyosa ta ti kaunti ya Masakũ yĩthe one of our centers of excellence nthĩnĩ wa kĩsomo kitũ kya chekechea kana kĩsomo kya syana ila nini. Kiomba wazazi ambaye ni wa kutoka eneo hili na hata wafanyikazi ambaye wako Kangundo, area ya Kangundo, mlete watoto sasa, kwa sababu shule iko sasa na tuko na walimu wa kutosha na wako ready and up for the task. Asante. O ta ũu nĩwaweta serikali ya kaunti ĩĩ ya Masakũ ta ĩyũmbanĩtye kũthũkũma na makundi kĩvathũkany'o no kenda kwaĩlya ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Mwandu Wavinya Ndeti. Ta ti kaunti ya Masakũ twĩ ready kũpartner namo kana kũthũkũmana namo, nĩ kana wĩse ĩthĩa maũndũ maingĩ kana development nyingĩ nĩyeekwa kauntinĩ yitũ ya Masakũ, nĩ kana andũ maitũ makwate ũthũkũmi wa ngavana mũseo. Project ĩno yĩna sukulu, that is, ECD, na pia yĩna borehole, yĩna kĩw'ũ, vala community ĩno ya vaa ĩkokaa ĩkaũa kĩw'ũ through digital meters. Makethaa matonya makokaa makaĩvaa, makaũa kĩw'ũ, makekĩwa kĩw'ũ kũlingana na mbesa ila wĩ nasyo. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa Red Cross vaa Kenya nĩwendeesye ĩseso ya mĩthenya ĩtano ya momanyĩsyo ma kũsũvĩa na kũtangĩĩa kana safety and rescue operations kũya silanganĩ wa Mũio Dam, Makueni, vala maumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ mesũvĩane kavindanĩ ka mbua kwĩkwatiwa kwambĩĩa mwainĩ ũũ nginya mwainĩ wa Disemba. Kwĩanana na Anthony Muchiri, mũũngamĩi wa mũvĩa ũũ maũndũnĩ ma kwĩyũmbanĩsya mbanga sya mĩtũkĩ, nĩ kana vakuvĩ kaũntĩ 21 Kenya yonthe nitonya kũkũnĩka kumana na mbua ii, vala mĩsyĩ mbee wa 30,000 ikwatiwe kũkũnĩka mũno. Philip Nzei, director wa maũndũ ma mĩisyo kana disaster Makueni, nĩwasya kana ta kaũntĩ nĩmaendee kwĩyũmbanĩsya mbua yũkĩte, mayumya ũkany'o kwĩ ekali ma Kĩlũngũ, Mbooni, Mũtiambũa na Kawese mesũvĩane na ũkũno wa mbua. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kwĩanana na mũvĩa wa Red Cross nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ mũsimu wa mbua wangĩe kaũntĩ 21 nitonya ũkũsĩĩa mbua ya kĩtai, na ĩngĩ nĩ kana mĩsyĩ mbee wa 30,000 syĩ mũisyonĩ wa mbua mbingĩ ĩla ĩnĩkwĩkwatĩw'a nĩ kua. Prepared, training our personnel and getting them ready for the October, November, December rain season. The forecast is such that the entire western belt, parts of North Rift, the lakeside, West Kenya will be affected by floods. We have 21 high-risk counties that we are preparing for in matters floods and in matters search and rescue in the aquatic environment. Beyond that, we have prepositioned items, non-food items to support the same 21 counties. We have three different scenarios as a Kenya Red Cross, where the worst case scenario, we are looking at over 30,000 families being displaced, a moderate scenario of 20,000 families being displaced, and if all goes well, we'll just have pockets of people being displaced, and which we are ready for to support both with material and food shelter items and food items. Maovisa ma mũvĩa wa Red Cross matwaĩsye movundĩsyo ma ũndũ wa kũkitana na mbanga sya kĩw'ũ silanganĩ wa Mũyo Dam vaa Makueni nzikayonĩ sya kwĩyũmbanĩsya mbua ĩla yeteeletwe, maũvundĩsyo ala meũtwaĩĩw'a kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtano. Philip Nzei nĩ director wa ĩkundi ya Red Cross na ũla ũngamĩe mũvĩa wa kũkitana na mbanga. Nĩwenda ene nthĩ ala me isionĩ ila syĩ mũisyo ta Mũtiambũa na Kĩlũngũ vamwe na Mbooni mekale metw'ĩĩe ĩũlũ wa mbua mbingĩ ĩla ĩnĩkwĩkwatĩw'a kua. We want to report that the last rains, the OND rains, that is October, November, December rains, we managed to lose 26 people within Makueni County from the rains that time, and we still have two are missing. We have never recovered their bodies. And the MAM rains, that's March, April, May rains, we lost 24 people, and we have three who are missing. But generally, we wish to appreciate the teams, the combined effort between the county government emergency team and the Kenya Red Cross, because we managed to save over 2,000 people in the whole county during the El Nino rains. So this to us is to sincerely appreciate this kind of partnership between the county government and Kenya Red Cross, definitely building capacity for officers and for any professional undertaking is a key motivator in ensuring we achieve the services we need as a county. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Saa 4 na ndatĩka 32, mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Tarisia Mwende, twĩkwende ũtukũ wa kwaĩla.